Damag Radyo Sagada. Naimbag ngal daw iti Lunes, din manon iti oras ngayon tayo ibingay dagiti damdam magita nga alas 12. Katsak ni Simbay para iti ulo dagiti damdamag. Iti lokal upat nga senior citizens nga wano daytoy upat nga senior citizens iti Sagada inmawat iti tiga sa nga 15,000 nga piso nga cash incentive. Rehabilitasyon kan responsibilidad dagiti naganak inyo unay ti Municipal Social Welfare and Development Office Sagada iti proseso kan intervention para kadagiti kabataan ang mairamraman iti krimen wenno sangkot iti krimen. Fun run para iti disaster resilience pinasutan tinasurok upat gasot nga individual ditoy Montañosa. Iti ulo dagiti damdamag iti rehiyon na sa panga turnover preparation sakbay iti barangay ken Sangguniang Kabataan Elections 2026 in guyugoy ti DILG Cordillera kadagiti barangay. Infection prevention saan lang nga pang ospital no di responsibilidad ti kada pamilya kun ati maysa nga nurse manipod iti BGHMC. Lokal aman nalon sa Kalingan na balakadan nga itantanpay ti panagmula iti pagay. Kabataan iti Cordillera ang subsubli iti panagtalon ken food production namnama para iti agrikultura. Manalong tinatnatang iti Cordillera na ilumlum iti utang gapu iti nangina nga gastos ken importasyon. May sa restaurant sa Benguet, bistado kalpasan ang mapanakdakan ang mga serserbi iti karne ti aso. Saan ang magungun dagiti residente iti laban para iti dagaken na pangkabyagan sa Mangkayan. Ken iti headlines dagiti damag national due process ken parang respeto iti karbengan tao saan akamay nga bakal ti pangkontra kadagiti kriminal kunati maysa a kongresista. Kana Department of Trade and Industry nang isigurado nga stable paila ang ti presyo dagiti taraon iti likudan ti 10 a piso nga oil price hike kita alawas. Iti detalye dagiti damdamag upat a lolo ken lola tinaypaayan iti tig 10,500 a piso nga cash incentive diti munisipyo ti Sagada. Bitbitiisem ken panagyaman ket personal nga inawat ti upat nga senior citizens ti bukod nga cash incentive. Ti simple nga awarding ceremony ket nga itay agsapa sa municipal ground na ikidan iti regular Monday flag raising ceremony ngayon daulo ni Mayor Felicito Dula. Sigan gani Miss Gloria Langbayan manipod iti Municipal Social Welfare and Development Office wenno MSWDO Sagada 5 nga senior citizens ti kwalipikado iti nasao nga grant ngem saan nga nakadano na ti maysa. Palawag ni Langbayan dagiti kwalipikado para iti nasao nga subsidiya ket dagiti agtawen iti 90 enggana iti 90 ket siyam. Ngem kalpasan ti assessment nga nyarami ti opisina da ket napagdesisyonan ti lokal a gobyerno nga inayon dagiti agtawen iti 80 ket 8 ken 80 ket siyam. Tapno mas nasapsapa apag benepisyaran dagiti lolo ken lola ti tulong pinansyal. Pasat daytoy tinipalawa nga expanded Centenarians Act para kadagiti maawagan nga milestone ages. Sikreto met dagiti elders sa iti atidog abiyag ket panagaramat iti nasustansya ataraon ken nasustansya nga makan. Ti sadiwa nga angin ken simple panagbiag. Iti sa bali adamag iti lokal tapno mailawlawag ti panangugem kadagiti kaso ti kabataan ang mairamramanan.
Mairamraman iti pananglabsing iti linteg ket imbingay iti Municipal Social Welfare and Development Office wenno MSWDO Sagada dagiti pagalagadan iti sidong ti Juvenile Justice and Welfare Act wenno Republic Act 9344. Inyunay-unay ni Ruth Ann Lacasambile manipud iti MSWDO Sagada ti pagsabalian ti intervention ken diversion program sa maisaysayang kadagiti maawagan nga child in conflict wigalo wenno daytoy CICL. Sigun iti linteg dagiti agtawan iti 10 ken 8 pababa pati dagiti nasurok 10 ket 8 ngem awan ti kabailandang nga mental wenno pisikal amang taripato iti bagbagida ket maituding nga minor de edad wenno children. Palawag niya wenno child. Palawag ni Lacasambile dagiti ubing nga agtawan iti 15 pababa ket awanan iti criminal liability. Wenno sungsungbatan akas kriminal iti sidong ti linteg. Isu nga imbes nga ibalod isuda ket dumalanda iti intervention na program tapno saan damanen nga mga ramid iti pananglabsing. Iti daytoy a programa ket ti ubing mismo babaen iti trabay ti MSWDO Barangay Council for the Protection of Children wenno BCPC dagiti manursuro ken spiritual leaders ti mangtukoy kadagiti positibong aktibidad nga maaramid kata daytoy bantayan metlaeng ti komunidad. Para met kadagiti agtawad iti 15 ken maysa nga aldaw enggana 10 ken 8 mabalinda nga maadaan iti pananagutan. Wenno daytoy criminal liability depende iti resulta ti proseso ti discernment. Daytoy nga discernment kata isayang ti Local Social Welfare and Development Officer wenno LSWDO babaen ti assessment usar dagiti na idatag nga tools tapno maamuan no maaawatan ti ubing ti usto ken saan ken no amuna ti pagbanagan ti inaramid na nga madi. No adda ti discernment ti minor de edad ket may pasidong iti diversion na program. Wenno may nga alternatibo a proseso tapno saan dumanon iti formal a panag-ukom iti korte. Numan pay kasta no seryoso wenno nadagsen a krimen akas iti murder, rape wenno kidnapping tinairamanan ti may nga ubing ngagtawan iti 12 enggana iti 15 wenno no kasapulan ti diversion na program isuda ket maipan iti pasilidad akas iti bahay pag-asa wenno iti Regional Rehabilitation Center for Youth wenno RRCY. Gaputa awan ti kastoy a pasilidad iti probinsya tayo nga Montañosa dagiti CICL ket may patpatulod iti RRCY masarakan ijay Sablan ijay Benguet. Iti uneg ti shelter dumaldalan dagiti kabataan iti komprehensibo nga rehabilitasyon mabanbantayan no sa dinno kada 3 a bulan ket maisaysayang ti quarterly assessment. May bilang pa kadagiti serbisyo maititden iti daytoy bahay pag-asa ket ti shepherd services. Ang nakatutok iti counseling kadwa ti pamilya, ti integration planning para iti panang isagana iti ubing tapno agbalin nga produktibo nga umili iti komunidad no rumwar. Adamot lang ti home life services para iti behavioral intervention. Panangted iti kadawyan apang kasapulan. Values formation, life skills, education, psychosocial ken health services, entrepreneurial, wenno livelihood training ken dagiti recreational activities. Iti udi naket kinigdaw nila Lacasambile iti publiko partikular kadagiti naganak, dagiti adda iti pagadalan ken kadagiti opisina nga ipakamu adagos. Iti MSWDO no adda ti maobserbaran da problema kadagiti minor di edad wenno ubing. Inpaganatgat na at itarabay kadagiti kabataan ket responsibilidad ti tumunggal maysa tapno mabirot ti pag-imbaganda. Iti kastoy ket agkakadua a masolusyonan dagiti lumlumtaw a parikot iti komunidad. Iti sabali adamag lokal ditoy Montañosa ket nabaligi ken pinasutan tinasurok upat kasut nga partisipante manipud iti nasabali nga parte ti Cordillera tinaangay nga Run for Resilience Fun Run. Iti aldaw iti Sabado Hulyo 18 sa Jay Provincial Plaza ijay Bontok. Tinasao nga aktibidad ket inpangulo ti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office wenno PDRRMO kadwa ti nagduduma nga ahensya ti gobyerno kas panakimay-maysa iti selebrasyon ti
kay National Disaster Resilience Month. Iti tay mga naghahanda at kumikilos tungo sa panatag na bagong Pilipinas. Iti mensahe ni Governor Bonifacio Lacuasan Jr. nga inpadano ni Executive Assistant Achilles Agnapan, inbaga na at ifanran kat saan lang nga simple nga panagtaray. No disimbolo ti panagkaykay sa akin determinasyon, ti entero a probinsya abang papigsa iti kinasagana kadagiti kalamidad ken epekto ti climate change. Panggap ti programa nga itandudo ti salunat kadidan ti panang pairot iti kaamuan ti umili ken panang bawas iti peligro ti didigra ken responsibilidad ti kada umili. Iti detalye dagiti damdamag iti rehiyon ti Cordillera sumagmamano abulan sakbay ti naka-schedule nga barangay ken Sangguniang Kabataan elections wenno daytoy BSKE. Intun bulan ti Nobyembre binagaan ti Department of the Interior and Local Government wenno DILG Cordillera dagiti amin nga opisyal iti barangay arugyanan ti nasapa nga inventaryo dagiti sanikwa, record ken dokumento. Nakuna ni DILG Cordillera Regional Director Attorney Anthony Nuida akon daytoy aliklikan ti kanayon nga gulo iti turnover ti responsibilidad iti panagsukat ti administrasyon ken panang isigurado asaan ang maitantan ti serbisyo iti publiko. Iti sidong ti DILG Memorandum Circular Number 2026-021 mabilbilinan dagiti incumbent officials nga agbukilen iti bukod da nga inventory teams tapno masimpati panang ipasa ti gobyerno iti daytoy government properties kana financial records. Nagbalaag ti ahensya nga asinuman asaan nga sumurot iti direktiba ket mabalin as sumango iti administratibo ken legal asong sumbatan mayan nurot iti linteg. Iti tungtungan ti salunat saan lang nga iti uneg ti pag-agasan no di dapat ket mangrugi iti mismo nga balbalay ken komunidad ti panangliklik iti panagwaras ti sakit. Daytoy ti inpagganetget ni Zarina Mendoza Tenesa may sa NARS sa manipod iti Baguio General Hospital and Medical Center wenno BGHMC iti naangay nga kapihan sa Baguio kas panakimaymaysa iti National Infection Prevention and Control wenno IPC Week ita nga Hulyo. Sigon ken ni Tenesa may nga shared responsibility wenno agkakadua a trabaho ti amin ti panang patalinaed iti pagtalgodan kontra kadigiti makaakar a saksakit. Inalukoy dagiti kamang ti BGHMC ti publiko nga ramidon ti pasutda iti komunidad. May bilang ditoy dagiti simple nga addang akas iti panangdadael iti pagbalbalayan dagiti lamok kontra iti saksakit nga ipapaay dagitoy. Kanayon a panag-ugas iti ima, responsable a panag-inom iti aga sa particular apo ti pananglisi iti self-medication ti antibiotics tapno saan akumaro ti antimicrobial resistance. Iti tungtungan ti agrikultura binalakadan ti National Irrigation Administration wenno NIA dagiti mannalon ijay probinsya ti Kalinga nang runa dagiti nakasanggir iti Upper Chico Irrigation wenno Upper Chico River Irrigation systems wenno daytoy UCRIS nga itantanpay nga umuna ti panagmulada iti pagay. Daytoy kakalpasan a bumaba ti antas ti danum iti Chico River gapu iti El Nino. Nagwarning ti ahensya ati panangipilit nga agmula iti tenga ti panagkurang iti danum ket mabalin nga agresulta iti panakadadael dagiti mula ken dakkel alugi a pinansyal dagiti mannalon. Kas alternatibo ginuyugoy ti NIA dagiti apektado a mannalon a temporaryo nga agmula pay iti saan a sumapol iti adu a danum ken kaya nga agbiag iti tikag akas iti mais, munggo, kamote ken dadumapay anat nateng tapno adda ti pagbirukan da. Nabalakadan pa dagiti agpagtagikwa iti solar pump irrigation system nga usaron nga usto ti pasilidad da bayat nga agtultuloy ti koordinasyon tiniya kadagiti lokal a gobyerno para iti patas a panakaiwaras ti danum.
Basit-basit mat nga agsubsubli iti industriya ti agrikultura kan produksyon ti taraon dagiti kabataan a negosyante ti Cordillera 5 tawen kalpasan ti pandemya. Sigun kan ni Department of Trade and Industry Cordillera Regional Director Samuel Gallardo, may sa daytoy an napintas a senyales gaputa adu kadagiti kabataan tatta ti mapmapan iti uso nga tech-based businesses. Tapno ikan pansin ti panagtalon kas iti mushroom production, tilapia farming kan panagpataod iti kape. Daytoy abaro nga trend ket pagragsakan ti ahensya nang runa payta natataenganen ti populasyon dagiti mannalon iti pagilian. Tapno mas ang mapadura sa dagitoy apag negosyoan a nakasilpo iti panagtalon kapag tultuloy ti panangtod suporta ti DTI babaan ti business trainings, mentorship iti sidong ti kapatid Mentor Me a program kan soft loans para iti kapital. Iti konektado at damag na palalo ti panagsagaba dagiti mannalon iti Cordillera gapu iti agtultuloy apan nakalugida. Daytoy kat pinakarupay ti nangato nga gastos iti produksyon, bagsak a presyo iti merkado, kan tinalawa pa nagserek dagiti imported anat nateng manipod iti sabali a pagilian. Iti kalkalpas nga Gardinero Conference sa Jay Bauco, na ipakita ti iti panag-adal nga uray no mailako dagiti produkto akas iti kamatis, beans kan carrots sana maisubli kadagiti mannalon ti rinibo-ribo a puunanda iti abono, pestisidyo ken bayad iti transportasyon. Malaksid iti nanginaunay agastos sa pagbagkaten met lang dagiti mannalon ti sistema ti pasupply wenno ti informal a pautang dagiti financer para iti puunan a kanayon amang ilaylayos kanyada iti utang tunggal bumagsak ti presyo tinateng. Kapu iti kinaawan dagiti post-harvest can processing facilities, mapilpilitan ti sumagmamano a mannalon nga ipadawat wenno baybayan a madadael iti talon wenno garden dagiti apit kaysa ibiyahe kadagiti trading post. Iti sabali adamag ket kumpirmado ti National Meat Inspection Service wenno daytoy NMIS a positibo nga dati K9 DNA wenno karne ti aso iti makana na iserbi iti maysa nga sikat nga restaurant sa La Trinidad probinsya ti Benguet. Inpakamo ni Attorney Amadeo Degay, maysa nga animal welfare advocate, daytoy ti maikadwa a beses a nairaman iti irregularidad ti parehas a restaurant kalpasan nga nag-order tiya sumagmamano nga empleyado ti gobyerno iti maatap nga karne ti aso ana ipasidong met iti panagkumpirma ti laboratorio. Inlawlawag ni Degay nga uray no adati exemption iti Animal Welfare Act para kadagiti kultural nga ritual, panaglabsing iti linteg ti panagparti ken panagilako iti karne ti aso para iti komersyal a konsumo. Kasaruno ti laboratory test results upat a baron nga kaso. When upat abaro nga kaso nga kriminal, tinaidasar kontra iti makinbagi iti establishmento. Bayat nga agtaltalinaed ang natalnaken awan pa iti opisyal nga statement manipod iti mairekreklamo a restaurant. Iti sabali pay adamag iti rehiyon nagtultuloy ti tensyon iti Barangay Bulalakaw. Mangkaya na kalpasan nga ilaylayon ti korte nga rod iti enggana sa nga 17 nga aldaw ti temporary restraining order wenno TRO pabor iti Crescent Mining and Development Corporation wenno CMDC. Ti barikada dagiti residente ana itakder idi paylang napalabas at tawen kas maudi a remedyo katamang pangpanggep alapdan ti panagserep dagiti makinarya ti minasan. Dandani dua a dekadaan nga supsupyaten dagiti na insigudan nga umili ti proyekto gapu iti pangtana iti aglawlaw ken iti agricultural apang kabyaganda. Kukwestiyonaran dagiti residente ti legalidad ti renewal ti kontrata ti kumpanya gaputan na aramid daytoy anakunada sakbay man pay amalpas ti free prior and informed consent wenno FPIC process ti National Commission on Indigenous Peoples wenno NCIP. Ipapapilit mo ti CMDC at manarimaan nga drilling ket para lang iti pre-feasibility study kung saan para iti panag-ala iti balito. Inyo na unay met ni Indigenous People sa Representative Marlo Pablo at tinapirma na katulagan para iti 25 tawen nga operasyon ket permanente amang dadahil iti taga-akakaisuna anam na maenda para iti masakbayan dagiti ubingda.
Iti mata damdamag iti Pagilyana kinontra ni Bicola Saro Party List Representative Terry Ridon dagiti panawagan nga isubli ti kamay na bakal kalpasan ti awan sarday apan ang bagsul iti maysa nga rider sa Caloocan City. Sigun kani Ridon saan nga umanay nga aramiden a rason ti nakaro apungtot ti publiko tapno itakderan ti extrajudicial killings wenno EJK wenno addang ang may kaniwas iti limited. Nakuna ni Ridon nga adu nga inosente abiyag tinapukaw iti napalabas nga operasyon kontra iti krimen isu nga saan dapat nga maaramid manen ti kastoy nga klase ti panag-idaulo. Inusar na nga example ti kaso ni Kian de los Santos kasa panang ipalagip iti nasasakit nga resulta dagiti panagpatay iti ruwar ti proseso ti linteg. Sigun kani Ridon masapol nga address ti gobyerno ti kriminalidad babaen ti due process ken panang respeto iti karbengan tao saan nga ranggas. Iti mauda detalya dagiti damdamag ket impasigurado ti Department of Trade and Industry wenno DTI nga agtaltalin na nga stable ti presyo dagiti kangrunaan nga malakwan iti pagilian. Daytoy ket iti tenga ti manamnama asa nga pulo nga dakkel nga oil price high kay ita nga lawas. Awan ti rebeng na nga ikadanag ti publiko sigun iti DTI Secretary ani Cristina Roque. Gaputa awan met ti formal nga kiddaw para iti price increase. Nguno awan tinaw-awat da nga formal nga kiddaw para iti price increase manipo da kadagiti manufacturer. Daytoy katrimswa kasarunugarod iti danag abaka ngumina dagiti tagilako wenno ngumatumanan ti inflasyon. Gapu iti daytoy panag pudot ti tensyon ijay Middle East direkta amang apektar iti sangalubungan nga merkado ti petrolyo. Katangarude itang lawas manamnama daytoy ngaruda dakkel panagnato iti presyo dagiti petrolyo. Kat manarimaan met lang banbantayan ti DTI ti panaggaraw ti presyo iti merkado. Tangarod apo ti pakabuklan dagiti naibingay nga damdamaga itangal daw iti Lunes July 20, 2026 siya ni Simbay para iti damdamag Radyo Sagada na imbag nga oras.